cuentos al son, en la plaza oscura, el miedo es la canción. Bienvenidos a nuestro canal, es un gusto traerles a ustedes una de las historias que nos envían. Empezamos. Estábamos sentados alrededor de la fogata, el fuego crepitaba suavemente y las chispas se elevaban como pequeños espíritus que desaparecían en el aire fresco de la noche. La selva que nos rodeaba era una masa oscura y silenciosa, pero ese silencio no era natural. Era denso, sofocante, como si algo más grande que nosotros estuviera esperando en las sombras. El calor del fuego me llegaba en oleadas, pero no lograba calmar la sensación de frío que me recorría la espalda. A mi alrededor, mis amigos reían nerviosamente, bebiendo de sus vasos de licor mientras los murmullos de la noche se hacían cada vez más pesados. Habíamos decidido acampar esa noche en un claro de la selva, alejados del pueblo. La idea parecía divertida al principio, un grupo de amigos contando historias de terror bajo el cielo estrellado. Era el plan perfecto para una noche sin preocupaciones, o eso pensé. Pero algo en el ambiente había cambiado desde que comenzamos a contar las historias. El aire se había vuelto más espeso, casi imposible de respirar, y las sombras que antes eran meros contrastes del fuego, ahora parecían moverse por cuenta propia, reptando a lo largo de los troncos de los árboles, agazapándose entre los matorrales. Jorge, el más bromista de todos, había terminado de contar su relato. Algo sobre un espectro que rondaba las montañas cercanas. Nadie rió esta vez. Todos parecían sentir lo mismo que yo, aunque ninguno lo decía. La risa había dejado de sonar natural. Incluso los insectos, que al principio de la noche zumbaban en el aire, se habían silenciado. Bueno, ¿quién sigue?, preguntó Jorge, rompiendo el incómodo silencio, su voz más nerviosa de lo que quería aparentar. Nadie respondió de inmediato. Todos nos miramos, esperando que alguien más tomara la palabra, pero era como si las historias que habíamos contado hasta ese momento se hubieran apoderado de nosotros. De repente, contar más parecía peligroso. Como si lo que narrábamos pudiera hacerse realidad. Yo conozco una historia, dije, casi sin pensarlo, y al instante me arrepentí. Pero ya era demasiado tarde. Todos giraron hacia mí, y ahora no había escapatoria. El fuego proyectaba sombras danzantes sobre los rostros de mis amigos, haciéndolos parecer extraños, distorsionados. La luz anaranjada se reflejaba en sus ojos, pero había algo en sus miradas que me hacía sentir como si estuviera solo. La selva a nuestro alrededor se sentía cada vez más cercana. Los árboles que antes parecían distantes, ahora parecían inclinarse sobre nosotros, como si estuvieran escuchando. Respiré hondo y comencé a hablar. Dicen que, en estas mismas selvas, hay un lugar que no aparece en los mapas, un claro como este, donde la gente desaparece. Todo empieza cuando un grupo de amigos, como nosotros, decide pasar una noche bajo las estrellas, contando historias, tal como lo estamos haciendo ahora. Todo parece normal, al principio, hasta que uno de ellos empieza a contar la historia equivocada. Hice una pausa. Pude notar que los demás también habían dejado de moverse, casi de respirar, atentos a cada palabra. El fuego seguía crepitando, pero el sonido ahora parecía lejano, como si viniera de otra parte. La historia trata de algo que vive en la selva, algo que escucha cuando los humanos hablan de él. Se alimenta de sus palabras, de sus miedos, y cuando el nombre de este ser es mencionado, comienza a acercarse. Primero, sutilmente, como una brisa que apenas puedes notar. Luego, los sonidos de la noche desaparecen,
los grillos dejan de cantar, los pájaros se silencian. Como ahora, me detuve. El silencio a nuestro alrededor era absoluto. No había grillos, ni el ruido del viento entre las hojas. Solo el crujido del fuego y el latido de mi corazón que retumbaba en mis oídos. El ser de la historia es algo antiguo, algo que ha estado aquí mucho antes de que cualquiera de nosotros existiera. Se oculta entre los árboles, en las sombras, y una vez que sabe que estás hablando de él, no puedes escapar. Porque cuando terminas de contar su historia, él ya está aquí. Una ráfaga de viento frío atravesó el claro, apagando parte del fuego. Nos estremecimos. Todos miramos alrededor, en silencio, como si de repente estuviéramos buscando algo, esperando ver una figura entre los árboles. Mi garganta estaba seca, y mi voz sonaba más ronca cuando continué. La historia dice que lo peor que puedes hacer es quedarte en el mismo lugar. Si sientes su presencia, debes moverte, huir, porque si te quedas quieto, si no haces nada, él te atrapará. Primero sentirás un frío inexplicable, luego escucharás un crujido entre las ramas, pero cuando lo veas, ya será demasiado tarde. Las ramas más allá del fuego crujieron. Todos giramos hacia el sonido al mismo tiempo, y pude ver el miedo en los ojos de mis amigos. El crujido se repitió, más cerca ahora, como si algo se moviera lentamente hacia nosotros. El viento sopló de nuevo, levantando hojas secas del suelo. Mi respiración se volvió errática. ¿Escucharon eso?, pregunté, aunque ya sabía la respuesta. Todos lo habían oído. La oscuridad más allá de la fogata era impenetrable, y la selva, tan tranquila al principio, ahora parecía estar acechando. Eso no es divertido, Andrés, dijo Camila, con la voz temblorosa. No soy yo, respondí, tratando de mantener la calma, pero mis palabras apenas salieron como un susurro. Otro crujido, esta vez más fuerte. Y luego, un sonido suave, como el de alguien arrastrando los pies sobre el suelo de hojas y tierra. Todos nos quedamos petrificados. El fuego se debilitaba, y la oscuridad avanzaba. No puede ser. Jorge se levantó de golpe, mirando hacia los árboles. Nos levantamos todos, pero no nos atrevimos a movernos más allá del círculo de luz. El aire estaba helado ahora, y podía sentir como mis manos temblaban, aunque intentaba controlarlo. Entonces, lo vi. Al principio, no era más que una sombra, una silueta alta y delgada entre los árboles. Pero mientras mis ojos se adaptaban, pude distinguir una figura. No era humana, no del todo. Era más alta, sus extremidades alargadas y torcidas. Sus ojos, si es que eran ojos, brillaban en la oscuridad, como dos carbones encendidos. Un grito de terror desgarró el aire, pero no sé quién lo soltó. Todos empezamos a correr, tropezando con las raíces y las ramas, intentando alejarnos de esa cosa que nos observaba desde la selva. El sonido de algo pesado moviéndose detrás de nosotros se hizo cada vez más intenso, y podía sentir su presencia justo detrás de mí, su aliento frío en mi nuca. Corrí hasta que mis piernas no pudieron más, hasta que el suelo se abrió bajo mis pies y caí rodando por una pequeña pendiente. El mundo se desvaneció por un segundo, y cuando desperté, el amanecer asomaba entre los árboles. Había sobrevivido. Y cuando volví al claro, estaba solo. Fue un gusto traerles a ustedes esta historia. Suscríbete y dale me gusta para que no te pierdas las historias que te seguiremos trayendo. Cuentos al sol, donde los niños cuentan y se oculta el terror.